басымда мұң солған. Мен қайдан келдім өзі? Бәрінің анасы бар менің анам қаны өзі? Мен жердің астынан шықтым ба түстім бе аспаннан? Онда ертеклерге сенбей қойған мұңғы шынан. Анам жақын жерді оны жүрегім сезет. Бүгін ерте мамам келмесе оның әр күні келет. Деп азырсам өзім менің жүзім күлет. Жүзім күлсейді ішімдеген бір жаратқан бөлет. Өтінем мама бұл жерде мені алып кетсе. Хотя бы бір күнге болса мені еркелетсе. Саған уәде беремін артықша жүк болмауға. Және көплер уәделер беремін қаппағым оған. Әкем қалай, оған да сәлем айт. Көптеген хатлар жазсын, негедір жауабын жазбайды. Менде бәрі жақсы, күнім өтер шүкіршілік. Өйткені маған оқса қалар болды, нәлі көпшілік. Көпшілік бұл жүрде мөлдіреген қара көз. Қаты естіп көрмеген балам деген сөзді. Мүмкін бұл сізге қызық емес шығар. Бірақ бұл жерді табалмайсаң еш жыламағын көзі. Қасымдағылардың бірі өз анасын танымайды. Анасын таниды бірақ танымайды. Бірісін бағалмаймысы тасла кеткен. Сол бала уайымылап үй ішіп байын үмітпенен күнді күткен. Инсан туылады өз несібесі мен. Бір құдай біледі кім болады бомж кім бизнесмен. Қысқасы біздің есіктен шығатылар аз. Бірақ ретілі көбі сізден. Көрмеген балам деген сүретіліне көбі сізден. Еш жыламағын көрсіліне көбі сізден. Танымайды, танымайды, танымайды. Тасла кеткен, тасла кеткен.